Felly, eisiau dangos rhywbeth i chi, dwi'n cael ynghofyn yn aml, tro ar ôl dro. Siwt dwi'n abod y gwaniaeth rhwng y ddreinen ddi, lle mae'r eirin yn dod o, a'r ddreinen wen. Dyma chi ddeilen y ddreinen wen, a lle chi'n gweld yr hedyn. A dyma ni'r ddreinen ddi, gyda eirinen sir fach arno, ac chi'n gweld bod y dail yn wahanol iawn. Nawr te, os ych chi'n mwynhau slow gin, dyma i chi'r eirin ac yn eiddfed o ganol awst i fewn i ganol y gaeaf, dibynnu ar lle'r i chi. Pan ych chi'n pigo nhw, newch yn siŵr bod nhw'n teimlo'n dew ac yn eiddfed ac yn llawn sydd. Ac mae'n bosib i chi eiddfedu nhw mewn rhewgell, lle mae'r croen yn torri a bydd blas ddim mor sir. Dwi ddim yn fan mawr o slow gin, wedi beirniadu'n aml mewn llawer o gystadleithiau, dwi wedi cael gormod o'r stwff. Ond ble mae'r rhain yn hyfryd, a gyfelwch mewn dwy lawied mawr ohonynt. Wneith e ddim cymeriad amser hir, gorchuddiwch a dŵr, ac yna straino'r hadau mawr yma, allan, fel chi'n gweld, maen nhw'n fawr, o deulu'r blwmsen, felly, berwch rhain eto, gwasgwch yr hadau allan a'i stwnsio. A'i defnyddio mewn ysgytleithiau ar ben uwd mewn diodydd neu gwrygyd mewn sirwp eirin sir a rowch hynna yn y gin yn ytrach na'i cael mewn un botel mowr. Llawn fitamin ec, rhwydd i ddod o hyd iddo, cadwch ligad mas am y perlau bach hyfryd di yma. A mwynhewch.